Por berri' bi' ghulâ wallpaper, ghântheng-ghântheng bân ghulâ, padahal dâpor lambâ'. Iyâ, segghut tempa' ap-saap ghulâ. Iyâ, jhâ' dâpor ghâbây kamar. Nyajin rojhât. Iyâ, ghâbây kamar bân ghulâ. Demi sèra? Demi ana'. Mangkana mon eppa' bân embu' panèka, jhâ' ngoca'an marè. Marè tang tugas. Andi' ana' pa'-empa' marè akabin kabbhi, marè tang tugas. Jhâ' ngoca' marè, sakejjhâ' aghi' andi' ana' anyar. Sèra, kompoy ro. Dhu jhâ' mon ana' nèka ngala' karebbhâ dhibi', san la andi' ana' rajâ sakonè' eppa'na bân embu'na mangkat ka Jakarta. Kompoy ya? Patoro'. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Ah, bânnya'. Ma' ngoca' atan, bânnya'. Bânnè bâdâ, bânnya'. Berangkat ka Malaysia. Ollè 7 taon sè Malaysia pas nelpon, "Molèya." Huh, la poko' la senneng eppa'na. Ringgit, rè. Rajâ, rè. Sanèkonè'è ka Juanda la temmo ngemban polè. Ngoca', sè embu' pas ngoca', "Adhu, ya Allah, cora' èpatoro'a polè." Ternyata sana bâli èpatoro'a polè. Pas embu'na ngoca', "Iyâ, Na', paterros dâ' iyâ, yâ, paterros." Iyâ, ta' arapa jâ', aterna' malolo dâ' iyâ. Apa ta' èpalakowa laèn. Gheng tèghâl pondhut, pondhut barokana saos. Napa barokana? Embu' sè ngaterraghi. Maaf, emba sè èpatoro'è ana' nèka bisa ngaterraghi ka madrasah. Sè asal ta' apal ka du'a sebelum makan, pas apal makè embana. Pas ngèdhing jâ' bâdâ "Allahumma barik lana fi ma razaqtana," pas ngèdhing. Dhâddhi bisa manglo ka kompoyya. Baca du'ana, "Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar." Embana kaloppaè, anganga, Pa'. Ètegghur bân kompoyya. Ma' ta' macem mon bân, Ba'. Aro du'ana kana'. Engko' la towa. Dhâddhi makè kompoyya pas ngoca'. Bilâ sè towa lè ta' osa maca du'a. Anapa, Ba'? Ter barokah, Ba', ter barokah, Ba'. Iyâ la, pokokna la amin ghâllu, Ba'. Èngghi la amin. Nèka so-lesso dâri kompoy, tèghâl ta' napa. Pola mè' ghânèka sè dhâddhi amal sè pardu ka sampèyan ghulâ. Lagi? Pon, lanjut. Nèka sè partama. Sè nomer dua. Mangkèn nèka uji'na madrasah ponapa? Lembaga pendidikan mangkèn dâri sistem pendidikan sè ampon ètedduwaghi bân pamarènta, mangkèn sakola ampon bânnya' sakola online. Betul? Ghuruna nèng è roma, morèdda nèng è roma. Pas padâ dung-tèdungan, gitu. Ngangghuy Zoom. Ngangghuy Zoom. Sènga' lè. Asakola nèng è lembaga pendidikan ka'dinto, para rabu, sè pas langsung dhep-adheppan bân ghuruna, luar biasa barokana. Kèra-kèra ponapa sampèyan? Aghâ' mangkèn panèka dhep-adheppan. Abdhina salaku sè èparcajâ kaangghuy morok, walaupun dhi' sakonè' pal-toppal, ajunan samangkèn ngadhep. Ka'dinto alhamdulillah, molaè ghellâ' èpasalamet sareng Allah dâri ngalakonè ma'siyat. Lerres? Nèka dalam istilah ulama sè èsebbhut dhabtul hawas. Dhâddhi ka'dinto dibatasi. Jhâ' pon mon terro dhâddhi orèng sè pardu ka Allah, jhâ' pon salah satunya adalah dhabtul hawas. Bahkan bâdâ ulama sampè' adhâbu, "Mon ta' bisa sè atapa'a, bil khalwa fi makanin mudlimin, mon ta' bisa sè neng-enneng nèng è kamar sè teng-petteng, la asapo'an bhâi." Mangkana Gus Baha, ghuru Gus Baha Nur Salim adhâbu, "Makè tèdung malolo, jhâ' ghir-ghighir orèng sè tèdung malolo. Tako' kèng niyat atapa kowa." Bâ' ongghuwân, Bu. Èngghi. Kaulâ pernah mangghi mènabi ta' kalèbâ ka'amma ghi. Ithafus Sadatil Muttaqin mènabi ta' kalèbâ. Dhâddhi jhâ'èpon mènabi abâ' la ta' bisa apa-tapa èpajhudhân ompama la tako'. Mon kaulâ jhâ' èngghi. Nga' empèyan, mon la ta' bisa kèya jhâ'. Laèn potongan la, ta' bisa. Padâ so kaulâ sampèyan. Mon la ta' bisa. Jhâ'èpon kadhi ponapa? Nèka nèko kodhu pakattas. Nè, kodhu pakattas. Ayyaluffa ra'sahu fi jaibihi. Pakattas. Au yatadatsar bi kisa'in au izarin. Otabâ sarong nèka pakattas pabhuko'aghin. Bhender arè panèka sè kodhu sapanèka, kodhubun ulama. Anapa? Mata, kopèng, èlong, colo', seluruh indra ka'dinto biar dibatasi dari berbuat maksiat. Karena Ghustè Kanjeng Nabi jhâ'èpon sè pas pardu dâ' ka ajunan èpon Allah, sala sèttonga èdhikanè bân Allah nèng dâlem Al-Qur'an dalam posisi seperti itu. "Ya ayyuhal muzzammil, ya ayyuhal muddassir." Sapo-sapo èpanggil sareng Allah. Artinya apa? Samangkèn ka'dinto kaangghuy dhâddhi orèng sè betul-betul pardu ka Allah, katon bâk malarat. Jhâ'èpon Habib Taufik Pasuruan. Arapa wali abdal, waliyil aqtab mon parlo? Arapa satèya ma' ta' peddhâng? Karena kabâdâ'ân la cè' rosakka. Kabâdâ'ân la cè' rosakka. La ta' ètemmo mangkèn panèka para rabu. La ta' patè peddhâng mangkèn. Mala samangkèn orèng-orèng sè pardu ka Allah, ghi' dâ-ngodâ la èpondhut bân Allah. Kè Bahit bâri' sèdhâ. Èngghi. Dâri sapora ajusan. Parèngna pangkat sè tèngghi mongghu Allah è sowarghâ. Kaulâ ajunan ter mèlo barokana. Sèdhâ. Kaulâ andi' kanca. Nèka alèm, sabbhâr orèngnga. Jhâu so kaulâ. Ma baina sama wa baban somor. Asmana Kè Ja'far Shadiq, mantona Kè Banyuanyar Dâlem Bârâ'. Sèdhâ. Usiana padâ so kaulâ. Pokokna kèyaè panèka sè nom-ennom mangkèn. Kèng bânnè wah ngastètè sè nom-ennom. Bhunten, bhunten. Bhunten. Yâ, kèng mon la dâpa' dhu bâdâ remma. Ghulâ ri'-bâri'na kèng burung. Para èbhuntu'aghi ghulâ. Kèng burung, alhamdulillah, ghi' bisa pidato ka kanto. Nè'-binè' ghulâ la nangès, yu. Nangès, yu. Tako' ghulâ matè. Apa padâ èman, ghi? Maghi bâ'-jubâ' dâ' iyâ, rè. Ngasèllaghi maghi nè' sokona. Mangkèn panèka bânnya' sè nom-ennom ampon èpondhut bân Allah. Dhinèng karosakan cè' bânnya'an para rabu. Dhimèn, ghulâ èmot ka carètana dhurriyana Syaikhana Khalil Mantoh kompoy mènabi ta' kalèp Kè Montasor. Kè Montasor ka'dinto ca'èpon ta' pernah ngoladhi panèka ka langngè'. Nondhu' malolo. Nondhu' malolo sè. Bilâ la maso' ca'èpon ka dhukar, pènto pas ètotop. Kecuali kusir èberri' pandangan tako' mè' tabra'an. Kalowar, sorban ghi' bâsa nèka, jân. Nondhu' malolo. Ta' tatemmo bân maksiat. Mangkèn makè la nondhu' malolo, pagghun tatemmo. Arèya. Yâ, rèng nèka ghellemman makè soro nyarè napa. Soro nyarè hadis, endâ'. Soro abasul masail, endâ'. Tokona nèka Khairul Anam nèka, nèka tokang tokoh basul masail nèka. Nèng tombu ati fikih. Ghulâ segghut ngajhi. Soro nyarè napa endâ'? Yâ, soro nyarè penyebab corona ro, endâ'. Napa penyebab corona? "Lam tadhharil fahisyatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha, illa fasya fihimut ta'un wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihimul ladzina madaw." Ta' peddhâng kalakowan zina dhing sèttong kaom sama sakalè, sampè' zina ka'dinto èomommaghi jhâ' alako zina. Carana dâ' remma? Èsyuting, disebar di media sosial. Dinikmati. Oleh siapa? Jhâ' ghellâ' bân dâ' iyâ kèya. Saghuttek-ngèttek bân. Dâ' iyâ rowa. Jhâ' ngalèng, mowana ngabâlâ ka engko', jhâ'. Ècongngo'. Nèka mon sampè' nga' nèka, pastè bhâkal bânnya'a panyakèt ta'un, man-ka'emman. Bâdâ corona, bâdâ corona. Mon ta' maso' ka ta'un corona panèka, "Wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihimul ladzina madaw." Bhâkal peddhâng, bhâkal bânnya' menyebar panyakèt-panyakèt sè lambâ' tadâ', mangkèn bâ bâdâ panyakèt nyar-anyar. Corona nèka mon lambâ' mobil. Toyota Corona. Satèya bâ dhâddhi panyakèt. Ngètèk, asalemma ngètèk, tako' nolar èko. Anapa, can? Mon bâdâ droplet, can, nampes ka nèka, pas salaman, langsung, can, ècapo'. Pas nèka, pas bâdâ kabhâr anyar nèng Tribun News, ta' rèng met-cermet ghulâ, bahwa penularan COVID-19 nèka ènto jhâ' pon bânnè melalui tanang. Lèbât napa? Kento'. Jhâ', dâ' remma kabhâr, can, ghulâ. Mon èkento'è maskerra bârâmma? Nyolodur, pagghun. Apa polè bâ' kento' malèng, ro, Bu? Allah. Pas jhâ' èghâbâyâghi sè bâu. Pas soro ngella tellor kol 2 malem, rowa. Mon can ghellâ'ân cora' ngella kèya. Kol 2 malem. Allah, jhâ' kol 2 malem ngella tellor. Ajâm ngèrèmmè wa' ajâgâi, ya Allah. Ma' ya dhâriyâ ghâllu. Sala la ngètèk ka corona, paghi' ko'-tako'. Kèng can serrèng jâgâng tellor, ma' nèng samalem. Jhâ' anu ko' angghâ hajji manono. Allah. Marè tellor ta' pas dâteng kabhâr anyar. Kiamat pas malem Jum'at. Abu. La dâ' sè tèdung sakalè, malem. Tako' ngèdhing cerrèng, can. Tako' ngèdhing cerrèng. Iyâ, jhâ' malem Jum'at. Bânnya' rèng acerrèng. Lesso. Kèng ma' pojhur mangkèn sobung pon ghi, sobung kabhâr napa ghi? Dâr tadâ' kabhâr napa. Ongghu ngètèk, Pak. Sè mennang nèng mangkèn rèng dhisa. Sè ta' ngèdhing apa, ro? HP ta' neggu', jhât. TV jhât ca' nyongngo', adâ' ta' ngèdhing apa. Jhâ' rèng kanyaman corona apa ta' tao, jhâ'. Aro sè sèttong pon dâ' ètanya'aghi, "Penyakit apa, Pak?" "Buronan." Jhâ' corona, ngoca' buronan. Kanyamana kan ta' tao. Mon ta' tao kan tennang, ta' ghi. Yâ mon la tennang, yâ ta' apa, dâ'. Jhâ' rèng-orèng nèka mon was-was la andi' saparona panyakèt, yâ pon Ibnu Sina. Al-wahmu nisfud da' rowa. Dhâddhi la andi' saparona panyakèt, ngètèk malolo, ngètèk malolo, ngètèk malolo. Yâ matè ngètèk ghânèka. Èngghi. Nèka alhamdulillah sehat polem. Ten ta' kèra capo' corona sampèyan ten. Pon, insyaallah, insyaallah, insyaallah. Ta' kèra capo'. Mayu la yakin. Dâ' remma polè, jhâ' rèng entar dâ' sè tako' mè' capo', entar dâ' sè tako' mè' capo'. Pas ta' kalowar sakalè jârèya, Pak. Lockdown, lockdoor, smackdown. Lockdown ta' kalowar sakalè. Lockdoor kancèng labâng, smackdown pas lun-bulun, Pak. Yâ positif binèna, Pak. Molaè ta' kalowar sakalè. Èngghi. Èngghi. Apalagi jârèya, Cong? Lockdown, lockdoor, smackdown jârèya. Pon. Nèka. Dhâddhi, mangkèn nèka apa napa, sistem pendidikan ampon kadhi ka'dinto, ghi' dâ' remma, la pabânnya' du'a. Ta' ghi? Bânnya' du'a. Sè nomer tello'. Kol bârâmpa, pon? Para', pon. Nèka kan hadiah ghi' ta' lastarè. Belum, ghi' dhâggi'ân. Oke. Kol 11 toron. Congo'. Enten la ta' cocok modâ la abit. Kan mon sakejjhâ' ghâllu kan cocok modâ, ya. Abit nèka pon mala pon. Mara ngodiyaghi yetta. Sagu ta' lesso. Nèka la ta' bhuto pangajiân, rè kèyaè kabbhi bâbâ lè malem, rè kok ngètèk, arè ojhâng. Iyâ, mon. Pon, torè. Ghulâ matora. Samangkèn nèka polè, sè ta' patè sèpa' ponapa? Pangangghebbhâ morèd, pangangghebbhâ santrè dâ' ka ghuruna. Dâ'. Ètemmo la. Bânnya' mangkèn santrè panèka la aromasa lebbi alèm tèmbhâng ghuruna. Bânnya' mangkèn ka'dinto santrè sè aromasa lebbi ghâghâ tèmbhâng ghuruna. Bilâ ampon akadhi saka'dinto para rabu, dhi-budhina dhâng-kadhâng ka'dinto pas èdhukung bân rèng towana. Rèng towana ka'dinto adhukung, dâ' remma ana' sè amosowa bân ghuruna. Contona kadhi ponapa? Bâdâ rèng seppo arasanan ghuruna pottrana nèng è adâ'na pottrana. Ghuru nèka ta' peddhâng, Pak. Jasana pajhât ta' peddhâng. Kèng barokana cè' rajâna. Èberri'na conto bân ghulâ. Sound system sè amonyè nè, anè, anè. Ta' kèra bâdâ fungsinya mènabi tadâ' diesel, ro, ro. Wa' diesel sè amonyè nè, dot, dot, dot. Ghâruwa ghuru. Ghâruwa Kè Asim, Kè Miftah, Kè Hayat, Kè Herul. Ghâruwa diesel, ro, diesel. Ro amonyè, ro. Kèng nèser ka diesel, dâ' rèng noghuwi, dâ'. Aro ètorot kadhibi'ân. Mè' pas bâdâ rèng arasanan, bensinna tako' tadâ', solar tako' tadâ'. Adâ', aro. Anapa matè iyâ jâbi diesel? Èsson polana odi'. Jhâ' sakèng bâdâ lampu, lampu polana la odi'. Kèng coba lampuna nèka pas matè, sound system pas matè, sapa sè èentarè kadâ'? Diesel. Pas ngoca', "Diesel cèna èyangghuy." Lah. Ta' pas diesel sè bherrèyan. Ghuru ta' bu-ambu para rabu sè adu'aaghin. Mangkana dhâbuna kèyaè abdhina, ghuru abdhina, Kèyaè Haji Hasan Abdul Wafi. Embu' bân eppa' rè ghun ngaterraghi abâ' sampè' dâpa' ka bhumè, tapè mon ghuru ngaterraghi abâ' sampè' dâpa' ka langngè' ka sowarghâèpon Allah. Cengngeng. Ma' cora' iyâ ongghu, wah. Yâ, ta' osa ngoca' iyâ, jhâ' ongghuwân. Mon lambâ' du-budhu, kèng li-wali. Santrèna Sunan Ampel. Bâdâ orèng sè anyama Son Haji. Wakilan nèng è buku, bhendher ta' bhendher, ghulâ ta' onèng, ghulâ ta' kajâpo. Son Haji ka'dinto jâèpon sè nokangè nèng Masjid Ampel. Èpasra'aghi sareng Sunan Ampel. Jârèya bângon. Sallè bângon para rabu bânnya' orèng kobâtèr, karna Son Haji panèka ta' onèng ka èlmo falak, tako' mè' ta' loros. Dâ' ka Ka'bah sè anyama paimaman, tako' ta' loros. Rèng abhâjâng tako' mè' ta' sah. Èdhâbuwi sareng Sunan Ampel, "Engko' padâ ta' tao, tanya ka Son Haji." Tanya'aghi ka Son Haji. "Loros, rè, Ji?" "Loros, yâ." "Mè' temmo jâ' loros?" "Poko'na loros." "Abâ rèya bânnè poko'na loros, yâ, arè bâdâ èlmona, rè, Ji." Èngghi ajunan mènabi ta' parcajâ, ka'dinto è bingkèng sareng abdhina è paimaman bâdâ bullongan. Ka'dinto oladhi. San èoladhi, tebbus ka Ka'bah. Allah. Kan bâi nyamaè Mbah Bolong. Anapa? Abâ Abângon masjid para rabu ta' mènta bâjârân, dhâri sakèng èstona abâ' dâ' ka kèyaèna. Mon samangkèn, coba tokangnga masjid nèng è pasantrèn jhâ' bâjâr. Mon ta' mèrèng makè kubâna. Pèprèksanè bân kèyaèna, ma' èpamèrèng tang kubâ masjid, jhâ' nya'-bânnya' dhâbu kèyaè, majâr ta' majâr, kowa. Torè, sambungan rohani, pasambung terros. Ghuru ka'dinto padâ bân mizab pancoran, sè madâpa' aèng ojhân ka bâbâ. Sènga'. Sambung terros. Jhâ' sampè' abâ' ka'dinto pegghâ' hubungan bân ghuru. Insyaallah barokah. Sampèyan makè èlmona sakonè', kèng mon sambungan ka ghuru luar biasa. Ghâghâ. Kèng mon sampèyan makè alim, mon sambungan ka ghuru ta' patè. Ta' bisa. Fatihana jhâ' kaloppaè ka ghuru. Ghuruna kaulâ bânnya', kè. Almarhum nèka, almarhum nèka. Iyâ la ta' arapa, ta' sempat Fatihah sakalèyan. Sè penting abâ' ka'dinto pangangghep ka ghuru jhâ' aobâ. Sènga' la, ghuru nèka ampon la ta' rang-korang. Nèka nè, sadhâjâ nè. La ta' rang-korang mendidik pottrana sampèyan. Nèka mon na'-kana' nèka, sè nè'-kènè' nèka mon soro ka bârâ' ka tèmor. Mon soro ka bârâ' ka tèmor. Mon èghighir, ghighir sakalè ghânèka. Jhâ' mè-rammè kana'. Jhâ' mè-rammè ca'na kana'. Iyâ pagghun, jhâ' mè-rammè ca'na. Iyâ pagghun rammè. Sossa nèka, sossa nèka, sossa nèka. Jhâ' sakèng embiyan ghuru marèna polar pola bâdâ rowa nè. Anu ghuru, pantar ka ghuru. Sampèyan sè negghu' pottra kaulâ tapè. Èngghi. Nèka tan bâdâ karèna anu sakonè' sanèka ghuru. Kèng mon acabis sè congngo' ghulu pèssèna, jhâ' nyarè ghâmbhâr sè ko'-nako'è ro, Ka'. Bâdâ makè pahlawan kè pas negghu' peddhâng ro ghâbây apa ro? Ella, Ka', anu. Menakutkan, menakutkan. Nyarè bâdâ ghâmbhâr pahlawan Soekarno Hatta katon. Iyâ, bâdâ bâng-kembhâng melatèna, wa. Bârnana nyaman ka mata la anu, cellep dâ' iyâ, ro. La berri' lo tello lambâr, jhâ' pa' lambâr. Bâgi ka ustad ka'dinto, ustad sakadâr, ustad karèna belta ka'dinto. Pas ètemmo bân ustad jhâ' mèra, mon pas ta' ètanya'aghi, kè, sèra nyamanna sampèyan. Iyâ, ghâllu, ghâllu. Iyâ, jhâ' padâ pangalaman, kala. Makè ghulâ sanèka, kè. Apa jhâ' rèng odi' nèka kan hukum sebab akibat. Dâ' remma abâ' sè èkanèserra orèng mon abâ' ta' toman nèser ka orèng. Man la yarham, la yurham, kok. Sèra nyamanan sampèyan. Durrahman, tapè kosè. San la maso' è posang malolo, ro. Durrahman maso' kan, kosè. Durrahim la ta' ètanya'aghi sakalè. Jawaban Durrahim cè' cerrè'. Ma' bânta pèssè mon onom yâ Kè Musleh, jhâ' ghulâ kèng nerrangngaghi yâ nè. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha, wa yukarrimahum, wa yu'azzimahum, wa yu'tiyahum syai'a. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafidhuhu aliman." Sapa orèng sè terro andi' ana' alèm, molja'aghi olama, hormat olama. Kèng jhâ' hormat malolo, palambâ' ka olama. Yâ. Arè dâlla abâti'ân nè paghâ ta' ngartè yâ, dhi. Èrè lèkèr mèlè yâ, dhi. Jâghi buru, èrè ta' ustad. Pèlè. Palambâ', Pak. Kèng mon la ngormat ka ustad, ngormat ka ulama, aparèng ka ulama, lambâ' ka ulama, pas tapalang pottrana ta' alèm, ghu'-lagghu' kompoyya pagghun alèm. Allah. Iyâ mon cerrè', ta' bisa jâ. Nah. No, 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 no. Terros-terrossaghi, jâ. Jhân ruwet. Ta' bisa. Ta' bisa. Salalabâna kan itu ta' temu. Èdu'aaghi, kan to adâ' rèng nemmen bhâko ghi, bâdâ. Mbok èdu'aaghi, yâ. Bhâkona dhâr paju larang. Sakilo 100.000. Bâ' bisa kèng, yu, 100.000, yu. Yâ, pokokna dâ' iyâ la, sakilo 100.000. Yâ, pola pas nèka-nèka pas sampèyan bisa abhânto, è kanto bâdâ pembangunan masjid, anu. Pokokna can sè ghellâ' rowa, bâk-rembâk. Jhâ' mit-amit ka ghânèka. Mon amit ka ghânèka, kènè', Ka', kènè', ta' bisa jâ. Insyaallah. Lah, lan jhâlânè nga' nèka mon ghi' tapalang. Ghulâ la lambâ' Kè Musleh. Ghulâ la ahli ibadah Kè Musleh. Ghulâ ka ghuru ta' tocangkolang Kè Musleh. Ghulâ nyarè bhârâng sè halal malolo sè èpakannaghi ka ana' Kè Musleh. Ghulâ la soro ibadah, ibadah. Jhâ' bhul-ngambhul, jhâ' bhul-ngambhul. Kèng ana' ghulâ ma' pagghun mellèr Kè Musleh. Jhâ' ngambhul, jhâ' ngambhul. Orèng nèka jhât kodhu andi' ujian. Bhender. Yajidul abdu ladzatar raha inda awwali qadamin yadha'uha fil jannah. Kabulâna Allah rèya buru nyaman, bilâ sokona la nyeddhing ka sowarghâ. Mon ghi' ta' nyeddhingè ka sowarghâ, ghi' ghun bâdâ è Lètto Potè, ta' kèra tatemmo bân nyaman. Nyaman nèka can rèng Jhâbâ, sawang sinawang, bâdâ matana orèng, ghun can orèng, ternyata sè èkoca' nyaman ta' nyaman. Penceramah nyaman bân arè malolo pangajiân. Penceramah rè sè molja mon ghi' ta' dâteng ètelpon malolo. Arè komo arèna molè dâ' rèng tanya-tanya'an, jhâ' la dâpa', jhâ' la tabra'an, jhâ' la adâ', la adâ'. Mara tarowan. Dâgghi' pas bâdâ SMS, ro kèng polana lèbâng lo. Wah, mon ghi' ta' dâpa' mau dijemput, dâpa' ka parapatan, molè dâ' rèng ngaterraghi, dâ' adâ'. Adâ', adâ'. Sè ghu nyaman, ta' nyaman. Makè ghering, osa jâ-kajâ. Anapa? Orèng pas pegghel, pas ngoca' sanèka, tapè nyonjhâng nyangghup, tapè ta' entar. Orèng la ta' ollè ghering sakalè. Sè ghu nyaman, ta' nyaman. Ghu'-lagghu' mon maso' sowarghâ buru nyaman. Dhâddhi rèng binè' koca' nyaman. Can sapa? Can sapa dhâddhi rèng binè' ta' nyaman? Allah, dâlla apotongan dâpor, ta' iyâ, Yu? Ta' war-kalowar dhâddhi dâpor. Allah, mon neng-neng soro paraddhin. Ta' bisa. Èbhândhâi ta' èbhândhâi, ta' iyâ, Yu? Èbhândhâi ta' èbhândhâi. Adâ', iyâ, pas kaos sè bâdâ è dâpor, iyâ, ghu. Pas lakè' pas ngoca', "Arèya kaos apa paleppa'?" Buka tombâr. Sabbhâr. Dhâddhi rèng lakè' nyaman? Ta' nyaman. Dhâddhi rèng lakè' nèng rowat. Nyarè abhâlânjhâ, tanggung jawab rajâ. Adâ' sè nyaman. Dhâddhi rèng soghi nyaman? Can sapa nyaman? Can sapa nyaman? Bânnya' rèng bâji'. Dhâddhi rèng mèskèn nyaman? Can sapa? Adâ' sè nyaman, kok. Dhâddhi dâ' remma? Syukuri apa yang ada dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Napa polè paneggu' madrasah? Allah, mon dhâbuna Kè Marzuki bârbâto. Mon terro nyaman tèdung, la jhâ' andi' madrasah, jhâ' andi' pesantren. La ta' kèra nyaman tèdung jhâ' mon andi' madrasah. È madrasah ka'dinto para rabu lembaga pendidikan, ompama morèd 200, mosona berarti 400. Eppa'na bân embun. Jhâ' rèng rowa padâ akomentar kabbhi rowa. Akomen, akomen. Padahal ta' update status neng FB. Akomen kabbhi rowa. Dhâddhi komentator. Ya, mon komentator mungkin sapa tao. Jhâ' rèng Lionel Messi, pemain hebat. Tendangan penalti ta' maso', ghighir rèng Topotèr. Jhâ' pas peloros bâri'. Jhâman bâbâk bil. Iyâ. Coba main TV, sanggup ta' ojhâng ara. Apa ngètèk rowa. Arè marèna rè, bulâ molè nè. Wah, ngoca', "Bârâmma pidato?" Ta' cocok, yâ. Ara, korang rowa. Aro mon rèng apidato, ro bâjâna kodhu dâi. Mara ongghâ dâna sakalè. Sanggup ta' to nyela towa ngara. Haram ngètèk. Ibu bo iki yai kabbhi, temmo rè mon ngocol hadis lopot. Yang ta' komentar, jhâ' bâr-sabbhâr. Mangkana pottrana sampèyan ghân ongghâ ka attas panggung, ta' osa kèdingngaghi essèna, pon, Pak. Bu, malem-malem lomba. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Pas lomba adzan. Makè la lopon, "Asyhadu an la ilaha illallah, Allahu akbar." Ta' arapa jhâ' la. Torot la. Anapa? Ghân ongghâ ka panggung, ghâghâ la. Wah, sanggup ta' panggung panas, rè. Boh, berrit. Apa, berrit, berrit. Apa ta' sèpa' empèyan, Pak? Bâdâ rèng sambutan ta' sèpa' empèyan arasanan. Coba sambutan dhibi', mon ta' lopot, yâ. Ghulâ andi' sapopo cè' kecca'an, san sambutan pas lebur. Atas rabuna ajunan kaulâ mator, mator ta' langkong. Atas sadhâjâ kasala'an, mator sakalangkong. San la toron ka bâbâ, ma' nyaman sambutan nèko. Ghulâ ngapallaghi samènggu ghulâ lè' ko. Ngapallaghi ghi' salbut dâ' iyâ. Ta' ngapallaghi polè. Apa polè? Polè pottrana sampèyan. Ghân ongghâ ka attas panggung. Ella la, la ta' nèng poro pèssè samiliar jâ. Coba pan, torè, enggak. Bhârengngi ghulâ nganton, ya. Pas soro maca surat Ikhlas. Mon ta' lèng-lèng, ya. Dhinèng abâ' nèka la seppo, tèngghi mon la seppo nèka kan ta' patè bhung-nyambhung, pon, Pak. Jâèpon Imam Baihaqi nèng Syu'abul Iman, ghuru. Orèng nyarè èlmona sala sèttong syarat kodhu al-faragh. Punya kesempatan luas, tadâ' rèng rok-ngèrok. Mon la nga' bâ'-abâ'ân, èrok ana', mèkkèrè binè, mèkkèrè bâlânjhâ. Posang, mon, posang. Yasin rowa. Aro bânnè apal lo mon tahlilan, kèng polana bâdâ sè maca, yâ, adâ'. Mon ècol kadhibi', salbut, ro, Ka'. Sala dâpa' ka shaihatan wahidatan padâ ta' ètemmo, jâ. Apa ta'khudzuhum, apa fa idza hum, apa bâli kaadâ' polè, ro. Ta' marè-marè, jâ. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha. Allah, pas kènèng baca subhanalladzi. Iyâ, pas biyadihi malakutu kulli syai' wa ilaihi turja'un. Iyâ, pas sadaqallahul adzim, pas. Pas orèng pas ngoca', "Ma' lekkas Yasin, rè, kowa." Ma' ta' lekkas, jâ' maca saparo. Anapa? Iyâ, otang bânnya', Ka'. Ngimam mè' magawat, "Qul ya ayyuhal kafirun," pas ta' lem tatemmo bân lakum dinukum waliya. Makmum pas ngoca', "Arè mon ètorot sampè' sobbhu lagghu', rè." Ijâ la towa ta' ka, iyâ la towa. Èngghi. Kan penghafal itu ada empat tipe. Satu, cepat hafal, lama hilang. Sèra, sè nè'-kènè' nè mon ngapallaghi. Nèka cepet hafal, lama hilang. Bâdâ orèng nèka cepet hafal, cepet hilang. Sèra, na'-kana' cerdas kèng jhârâng ajhâr. Bâdâ lama hafal, lama hilang. Sèra, budhu kèng bhâjheng. Istiqomah, talatèn na'-kana'. Nèka abit. Lah, sè nomer empa' rè sè palang. Sè neggu' mik bân sè ngèdingngaghi rè, sè nomer empa'. Napa? Lama hafal, cepet èlang. Wah, abit sè apal, kèng lekkas paèlanga. Dâ' remma can kèyaè ghellâ', padâ ta' enga'. Bârâmma essèna pangajiân, padâ ta' tao. Pokokna lalebur dâ' iyâ. Iyâ, san lalebur rè, pas bânnè pangajiân, apa? Pertunjukan ghun-tèngghun. Dhâbuna Zainuddin MZ almarhum, Allahummaghfir lahu, Kè Zainuddin MZ adhâbu, "Saat ini tontonan sudah dianggap tuntunan, tuntunan sudah dianggap tontonan." Ghun-tèngghun la èangghep pangajiân, pangajiân la èangghep ghun-tèngghun. Mon pendapatta pas kasimpolna, lebur ta' lebur, ta' la ghun-tèngghun nyaman. Iyâ, nga' marèna kodhu bâdâ sè kaollè jâ' la napa. Iyâ, mon polana ngartè ta' ngartè tèngghâl jâ' rèng bânnè imtihan sampèyan, ghulâ ta' kèra atanya la torot, pon. Kala' nang-tennang bhâi, sè pentèng pottrana andi' èlmo manfaat barokah. Tèngghi. Terakhir, ambu pas, lesso la. Ghulâ matoro'a ghi, embu' Fatihah pottrana. Jhâ' la Fatihah arèsan malolo. Mon arèsan abis-cabis sampèyan. Sampèyan acabis ka kèyaè, "Abdhina noro' arèsan, Kèyaè, kèng ta' lem ngennèng." "Arè apa, Na'?" "Arè Rebbhu." "Kalambhi biru." Kalambhi biru. Mon ajhâlân sènga' ta' ollè abhânta, la ta' abhânta sakalè. Toju' mordhâjâ, kaulâ toju' mordhâjâ. Kèng pagghun ta' ngennèng, to. Kan la cabis ka kèyaèna, pas adhâbu, "Korang ka mordhâjâ," jârèya. Fatihah, ya. Anan Fatihah. Bârâmpa kalè sè Fatihana Kè Musleh, terserah ghulâ ta' tor-mator jhâ' bârâmpa kalè. Sè pentèng la Fatihah. Bapa'na tambahin, tapaèn. Dâ' remma carana? Sedekaen. Mon berrâ', pasaen. Mon berrâ', tangè'en. Mon berrâ', torè tèdung bhâi. Dhâddhi ana'na ta' kèra dhâddhi rèng molja ghânèka. Sènga', Bu, Ibu, Bu, Ibu. Sampèyan mon kèng masa'na pottrana, ya torè ndak masalah. Kèng amit ghâllu ka sè lakè'. Kaulâ lagghu' apasa'a ka, èkabhuto napa enten? Ella, Mbu, èkabhuto. Ampon, sanèka. Sampè' ra-para asar, pas tadâ' apa. Pas ngoca' sè binè', "Tapè ta' èbâghi apasa. Tapè adâ' apa?" Ta' osa sanèka, ampon, ta' ollè. Ella, ta' ollè. Kèng kaloppaè rong ara. Lem-malem, lem-malem, tangè, tangè, jâgâ. Maos napa sè èkabisa sampèyan. Maos sholawat, ya torèn. Iyâ pola mè' maso' ka ghâruwa, na'. Napa ghâruwa? Kaulâ ma' nemmo ibarah, "Yukhrijul 'abda min diwanis syaqawah ila diwanis sa'adah idza kana yuktsirus sholata wassalama alayya." Kan bâdâ ghâruwa tadi. Bhâkal makalowar masalamet dâ' ka kabulâna Allah, sè asal la kadhung ècatet dhâddhi orèng calaka', pas èobâ bân Allah dhâddhi orèng ontong, mon jârèya orèngnga lebur maca sholawat ka sèngko', èkadhâbuwân Kanjeng Nabi. Kan bâdâ ghâruwa. Riwayat dâri Nabi Khidir, kan tao nèka riwayat napa, kan kitab-kitab masih bâdâ masih. Jadi dinah kabâlâ, parcajâ iyâ, ta' parcajâ iyâ. Ma' bânnè urusanna kaulâ. Kèng mon èkèr-pèkkèr pajhât orèng maca'an sholawat nèka molja. Molja. Buktèna pasèra? Bânnya' mon tanya buktè. Mon orèng lebur maca sholawat. Bahkan nèng è carèta-carèta para rabu, orèng maca sholawat ka'dinto para rabu sèttong èpalanjhâng omorra, duwâ' èpasèhat orèngnga, tello' èparjhârèkan paghâmpang rejekkèna, nomer empa' èpacerdas akalla. Dhâddhi mon pottrana sampèyan ta' cerdas, budhu, Nèka jhâ' la ghighiri malolo, ngala'aghi aèng, maca'aghi sholawat, pas ènomaghi, insyaallah barokah. Insyaallah barokah. Sholawat napa? Terserah. Sampèyan maca sholawat, la jhâ' bânnya'an, bânnya' sighat sholawat. Bân mon sholawat jhâ' pon Abuya Sayyid Muhammad ta' osa ijazah. Anapa ma' ta' osa ijazah? Karena mujizat ampon Allah. "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Ya, torè baca sholawat. La pabânnya', pabânnya'. Terutama nga' mangkèn panèka mosèm-mosèm maposang, la pabânnya' maca sholawat. Insyaallah èpasalamet. Insyaallah èpasalamet. Insyaallah èpasalamet. Saka'dinto pamator. Dhâr moghâ pesantren dhâri ka'dinto dhâr sajâna barokah. So-pangasona dhâr èparèngana lanjhâng omor, sehat wal afiat. To-potona kabbhi dhâr dhâddhi orèng molja. Ajunan sadhâjâ dhâr èpasehat lanjhâng omor. To-potona sadhâjâ bhândhâr moghâ dhâr dhâddhi orèng sè ontong è dhunnya, ontong neng akhèrat. Èlmona barokah, manfaat.